Hmm. Hmm. Di preteknya lehernya pernah kan? Masuk sih, kamu dipijat. Kudu relaxnya. Udah miras. Bismillahirrahmanirrahim. Enak pisan ini sampai mulai deh. Tangannya. Pokoknya ketagihan. Ketagihan kumaha? Ya nggak apa-apa. Asal mau dibuat konten. Siap. Beneran ya Maya ya, recommended. Baru berapa menit can menit kata detiknya. Kamar kita tegang ya tadi. Iya. Tuh kan enak dipegang mah. Oh. Ini udah bunyi. Lambung mongko nih. Bisa keripu tadi. Aduh. Biar
Hmm. Mantap. Terus kita ngabaso aduh. Gak sakit kan? Enggak. Berarti memang ke bagian belakangnya nggak bisa. Bisa, Oh, bisa. Kirain teh harus yang di tengah, yang di atas. Aduh.
Ini tanganku sampai berotot ya. Beda baik. Mantap. Dan emang bagian belakangnya bunyinya agak sebesar yang di atas. Plong. Tapi kalau dirasakan enakan sebelah sini bagi Abi. Beda-beda betik. Beda-beda. Enak di sini. Enak bagian belakang. Biar
siang balik tidur enak ya. Rambutnya. Masih ada. Ternyata masih ada. Galai ya.
Alhamdulillah beres.